أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الكرام الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ولا تجعل علمنا هذا حجة علينا يوم لقائك يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا وآتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب. أما بعد. Waislamu watukufu, waishilizi, waangalizi, wandzani watru, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ramtekelezizani ye salamu ya kiislamu, baada ratekeleza ze wadjibu mbili zikao buliya ye darsi yinu, nondo muhimidiyo daima Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, ikao yende yariumba, yaripveho harimwa wo ulemengu unu. Hastahiki mahimidiyo mendji, na shukra zindji, na mavumizo mendji, na mahaba mendji ya umwandza Jalla Jalaluh. He swifa ya handani ya uka yende yaumba, he swifa ya pvili ya ukaya harenge dhwamana wo ulezi wa ulela izo yaumba zontsi pia, hauzipvirilia na uzihifadhwi, hauwafanyilia eza lazimu, he swifa ya Arrahmani Rrahim. Arrahmani Rrahim, iyo nde swifa Mnyezi Mngu yaidundza ye ismu ya Allah, baada yamba alhamdulillah, hastahiki ya ndo himidiwa Mnyezi Mngu, Rabbil Alamin, ye mlezi wa heza umbwa zontsi pia, baada yapvo Arrahmani Rrahim, kawo nguwarehemu, nguwafanyilio eza hawo, rawamuzisa, rakwadjamuzisa. Eyaumba halazimu he irumbisha hahe, no udjizi wahahe, ne mahaba yahahe, yaumba hindru, yatsishirentsi shipoteya, yatsishirentsi shiangamiya, yatsishirentsi shiatwaliha. Iyo nde maana yadjinike swifa ya Rabbil Alamin. Baada ye swifa ya handani ya uka yende yaumba, na kapvatsi yaumbe tsondaye, rangu entsu yazamba, kapvatsi mndru yapvenuha, yamba haumbu mba hindru. Baada yaumba, e swifa iyo yao yahewa yeshe, yewa yeshe harumwa le bumbwa, hadeklare ye swifa yadungana na mndru yaumba, Rabbil Alamin. Lazima yalele izo yaumba, lazima yapvirilie, yahifadhwi zo yaumba, hauwaruzukia, na uwafanyia izo wahutajiao, na uwajibu ze matarajio zahao. Halafu ze trésor, zilone ze neema zahahe, yaneemeshao izo yaumba, Arrahmani Rrahim. Nde swifa ya rehma ikao ibaya, yeneya haini shaumbwa, Mnyezi Mngu ngushirehemu, ngushipvirilio, ngushihifadhwi, yaani shitsiatwalihe. Haizo mfaume hama nduwo, lazima ridjo amba, الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. Haizo, Mnyezi Mngu Jalla Jalaluhu, pvo yakaurandza hariumbu, nenge kadjakarandza kadjadjo riumba. Apvo nge pvo yakaurandza, yariumba, eza umbwa piya ngazimwandzao, eza umbwa piya zisilimo hahe dju, ngazimwandzao, ngazimtwiiyo, ngazimdhukuruo. Sha mwanadamu na djini, yaani, madama Mngu akauwandza hawaumbu, hawauziso ukaya, enga mkao maisilamu, hama nde zaumbwa zontsi piya, mke uharumwa ye twaa à 100%, au nimbeheni harumwa taklif, au nimriheni amana ya hwenda harumwa ye duniya, mwende mwake iho, nimremeni mitihani na madauzo, nione wadjo nishiliya wanitwii, nione wadjo nidiwaza waniasi. Iyo nde yambwao taklif, iyo nde yambwao uhurriya, hurriyatu al-ikhtiyar. Mwanadamu atsauo uka ngamwendo oharimwa wo uchaguzi, nende ndende na baki, udonera ze amri zahaho, yaani, nishuwazise uka nganifanyo au ntsufanyo, nganiamini au ntsuamini, nganiutwii au ntsuutwii, nganiuabudiyo au ntsuuabudiya. Idhan, mwanadamu harenge le funvu lilo, tsasi ridja ngasi hunu. E wadjibu ya pvili ya ubuliya darsi hama nda yinu, ndo utekeleza ze swala ne ze salamu zitsona mpaka, ohe mwandziwa wa Mnyezi Mngu, ohe mwandziwa wahatru, Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mtrume ikao Mnyezi Mngu haonese swifa yahe hamba ukaya, قل إن كنتم تحبون الله, ezi nu kweli ngamwandzo Mnyezi Mngu, mdru udjo udai uka ngamwandzo Mnyezi Mngu. قل, wambiye bo Mtrume, إن كنتم تحبون الله, eka kweli ngamwandzao Mnyezi Mngu, na lazima rimwandze, hauka nde yariumba. إن كنتم, eka nyinyi bo wanadamu bo madjini, تحبون الله, kweli, sérieusement, ngamwandzao Mnyezi Mngu, eka zi nkweli, ngamwandzo Mnyezi Mngu, ngapvo condition, ngapvo sharuti. Ndukana tsodja hamba dje uka mwandzo Mnyezi Mngu, na lazima rimwandze, yariundrisa, yariumba, lazima rimwandze. Eka sisi ngwena, lazima randze yariumba. Eka sisi makafiri ngwena, lazima randze euriruzukiyo, yariniko uhayati unu, eurifanyiliyo zimpiya. Eka sisi ngwena, sha Mngu aridjuwa shari, إن الإنسان, hakika mwanadamu sha kafiri, لربه لكنود, ye mkaidi wa ukufuriya, wa ukufuru na uhana ze neema za Mnyezi Mngu. Kapvatsi mdru ukufuru ze neema za Mnyezi Mngu yatrenda mwanadamu kafiri. Hauka mara Mngu wao ngwashukuriyao. E sharuti ya uka kweli ngarandzao Mnyezi Mngu indri? Haina mdru udjo dai uka ngwandzo Mnyezi Mngu, lazima aremplisse devoir tseyi. Ani Mngu adjo kubali uka kweli we handza Mnyezi Mngu. Amwandzo mbwe mmashishiyo mwishiye ndro, nyi wandru mwadunge darsi iyo, no wandru wadjo dunge darsi iyo. Mnyezi Mngu ngu teste mahaba yahatru, ze nyandzo zahatru, uka ngarandzo Mnyezi Mngu. Mdru udjo udai uka mwandzo Mnyezi Mngu, au mdru udjo fanya uka, masha Allah, ngamwandzo Mnyezi Mngu. أعبد الله, ngamwandzo Mnyezi Mngu. J'adore Allah. Hauka kalima ya adorer, iyo ya Mnyezi Mngu basi. Ndo kadjo amba hindru shaumbwa uka je t'adore, hama ndo wanu wabutaliwa. Mdru amba je t'aime, sisi ngasina yambwani, je t'aime. Ka mdru wambiyo mdru kani hwandzo, mdru ngwamba uka je t'aime. Sha mdru kamba je t'adore, iyo ya Mnyezi Mngu bahi hindri, إياك نعبد, Hono wawe she ndo raabudiyao rihwandzao, وإياك نستعين. Na mdo ihantsize moho plasini hazo. Mnyezi Mungu ani ngarimwandzao ha mahaba ya humwabudiya. Sha tsi mba mahaba djau. Tsi mba mahaba ya djosi. Hama nde mahaba ho wanafiki, wambo ngwandzo mndru na pvala kwatsuandza mndru. Wo zisilamu na pvala wo tsi zisilamu. Idhan, namwishiye e condition. Haina mndru andzo Mnyezi Mungu neshiye. Ba ngapvo test ifanywao yapvo rone uka ngawe positif au ngawe négatif. Wende djo udze mahaba yahaho na Mnyezi Mungu. Wende djo confirmer mahaba yaho na Mnyezi Mungu. Nganyi hashiri, naam. قل, wambiye bo mtrume, yo annonce, yalawo hadju iho. قل, mtrume kadja kabakhili. Haini yambiwa yetso hamba. Ili yatsidjotirishe heri, eni namna Kur'ani yahamba yetso hamba. Na iyo ngayoneso wo uadilifu no uaminifu wa mtrume ukaya, hadjodjo towa ze قل ya inventer ukaya yahangu e Kur'ani. No wamba yo yahahe haharaya intsi yahangu. قل ما كنت بدعا من الرسل. قل إنما يوحى إلي. Wambe ukaya ngamwelwa wahi. Idhan, ngarindjao harumwa e test yahe mahaba ne amour. Wahandza Mnyezi Mungu. Kweli ngamwandzo Mnyezi Mungu. Au yanu mahaba ya djosi. Au yanu mahaba ya mavandi. Au yanu mahaba ya povu la sabuni. Rudjo udayi ndro atsoni sho bo watukufu. قل, wambiye bo mtrume, إن كنتم تحبون الله, eka zi kweli ngamwandzao Mnyezi Mungu. Eka kweli ngamwandzo Mnyezi Mungu. Ngaridjo zona apvaha. Ngaridjo hono wandzo Mnyezi Mungu, no wayengo Mnyezi Mungu. Watswa, endi, kakutsandza Mnyezi Mungu apvo ngo myengo. Mbwe mashishiyo, mwishiye esibuzi yo handza Mnyezi Mungu. Eka ngamwandzao mdje kweli, yesibuzi ya handza Mnyezi Mungu, na mbwe mashishiyo mwishiye aya iyo. Yandisa amri قل, wambiye bo mtrume, iyo alama uka Mungu nde yamwamba yambe. قل, wambiye bo mtrume, إن كنتم تحبون الله, kazi kweli ngamwandzao Mnyezi Mungu, na mbwe mashishi. Bahe test ndeyi, ye dalili ndeyi, ezidjoka uswadikisho ka kweli ngwandzo Mnyezi Mungu ndezi. Bahi Mnyezi Mungu hadja ne djawabu, rono walo positif, wadjo zirenda, no walo négatif, watsodjo zirenda. Oh, oh, ngapvo piège yapvo. Amredjeze aya. قل, wambiye bo mtrume, إن كنتم تحبون الله, eka zi kweli ngamwandzo Mnyezi Mungu, إن كنتم تحبون الله, eka kweli ngamwandzo Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, إن كنتم تحبون الله, eka kweli ngamwandzao Mnyezi Mungu, na hastahiki rimwandze. Ye mahaba ya handani ya haho moni haho, ndo handza Mnyezi Mungu jalla jalaluhu. Ye mahaba ya pvili ho moni haho, ndo handza Mtrume sallallahu alayhi wa sallam. Ye mahaba ya raru, harumwa omo wahaho mbabaho na mdzadze haho. Ye mahaba ya dunga yapvo, ndo wananyaho mwazalwa pvadzima. Ye mahaba ya dunga yapvo, nde mdrumshe wahaho wamtsauwa he sharia, yaani no wana haho. Ye mahaba ya dunga yapvo, yaani yadwenda ha mpaka na mpaka. Mahaba ya dunga yapvo ndo handzo Waisilamu ho ujimlifu wahao. Mwisilamu ye handze Mwisilamu hama ndaye, sha ngayo na daraja, na daraja, na daraja. Bahe ya Mnyezi Mungu kana fungiha. Eya Mnyezi Mungu kana kubaliwa ni Mnyezi Mungu, itsohe condition inu. Ka nganyi tayari ngaridjo iyamba, eka nganyi yapvo ha utsaha msome, eka nganyi yapvo ho darasani, eka nganyi yapvo he miyo ne mashishiyo ya hwisha kweli, ne ziakili zanyu ngazifanyo hazi, tsi ndo wadja pvo wazitunde. Hauka uwana zinafiki, ذهب الله بنورهم, besha wakantsi yapvo warumbwa imatso, ذهب الله بنورهم, Mngu ye uwazimiyo mwenje. Hawazimiyo mwenje, ngwao hidzani, وتركهم في ظلمات, hawarantsi harimwa mibongoma ya hidza, لا يبصرون, kwatsuona, besha ngwao yapvo sha kwatsuona. Wanazi nafiki, besha ngwao darasani, sha kwatsuona, Mngu habe miyo yahao, habe imashishiyo, habe imatso. Apvo nge kantsi yapvo ho monenia, ha mahaba ya hwandza Mnyezi Mungu. Ari voice hi, mara ngorihone. Haizo, bwese baadhwi ya wandru, au ntsudjuwa eka nyontsi pia ngapvo problème ya son. Haizo, eka wanazi nafiki wadja pvanu, Mnyezi Mungu ye uwabe miyo, haukaza zifuniho, hawabe mashishiyo, hawabe imatso, فأغشيناهم, hawabaya, فهم لا يبصرون. Wo kwaono. Inde mana koro hapvo wotswenda wambe zatsuhambwa. Wotswenda wapublie zatsuhambwa hindri kwadjaka udarasani. Sha nyi mwakantsi yapvo, alhamdulillah, ika mbuwe miyo yahanyu, mbwe mashisho yahanyu, mbwaze akili zahanyu, mkantsi ha niya ya usoma, ha hwandza Mnyezi Mungu na mtrume, aya. Bahi yapvo, ngamdjo djuha na hindru, insha Allah. قل, wambiye bo mtrume, إن كنتم تحبون الله, eka zi nkweli ngamwandzo Mnyezi Mungu, bade ndrongo iyo, apvo emiyo yanyu nge tapalao, emiyo yahanyu, eba e condition hindrini, ripveze rizingare, ripveze ridjaze, yaani, imahaba yahatru yadjofunga hosoni mwa Mnyezi Mungu. Ani, nge lazimu réflexion yapvo. Nge lazimu, yaani, utundi ndrondro, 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 mndru adjo djuwa ye djawabu yahe condition. Eka ufanya djau, ngamdjo ufanyila djau. Eka hwende hula, ani, yo hambwa condition. Kao condition, ngiyo na réponse. قل, wambiye bo mtrume, uwapvenuliye, wo umma kamili, إن كنتم تحبون الله, eka zi nkweli ngamwandzo Mnyezi Mungu, bahe djawabu ndeyi, فاتبعوني، فاتبعوني. Mtrume ambilwa uka namnidunge mi mtrume wahahe. Basi, فاتبعوني, namnidunge mi mtrume. Namdunge zingao zangu mi mtrume. Namnidunge mi mtrume mnishenkeze. Mdofanya zo nahamba na urantsi zo naharaza. Namnidunge mi mtrume hindri pvanu tsirumwa ni Mnyezi Mungu. Tsi ndo wandzo mtrume heze sashe ne ze kaneti ne maulida ya ndrabo, na pvala wo wedzi, malariba, madhwalimu. Mndru epvoti nguswalo ngwambo nguswalo mtrume. Mndru epvoti hamba ngwendo Maka na Madina. Mndru epvoti hamba ngwendo usoni mwa Alkaaba, yeite najisi. قل, wambiye bo mtrume, Mdru ilazima rimwendze mtrume, na mwendze mtrume sallallahu alayhi wa sallam, na mdjaze miyo yanyu mahaba ya hwandza mtrume, shi mahaba ya hwandza mtrume, apvo handza mtrume tsena pvahe, ngapvo condition. Ka ngarandzo Mnyezi Mungu, fattabi'uni, na mnidunge mi mtrume wahahe. Mdru atsifanye mba ndrongo, mdru atsirende mba ndrongo, raye djanuzisa mi mtrume wahahe. Nimuautorize yafanye, au nimharaze yarentsi, eyo nde hali riliyo, au tsi nde hali iyo. Ze ndrongo kazitsi nyangu bo watukufu. Ze ndrongo kazitsi nyangu e condition iyo yapvo. Idhan, fattabi'uni, na mnidunge. Halafu eka mnidungu, wama atakumur rasulu, izo mtrume yamwere yani yamwambiyani, fattabi'uhu, na mzirende. Haina sa mtrume yamwambani mba ndrongo na mzirende. Nde hali mliyo, si nde ridjuwao. Hauka zinu zitrendwa, sha ntsi mahaba ya djosi, ntsi mahaba ya sashe na kaneti, na bisukuti, na mahombe. Ya ummatal mahombe. Tsi mahaba ya magudugudu, tsi mahaba ya mikatasinia, tsi mahaba ya sashe na pvale mndru kadja swali, ba ngwandzo ye swafa handa. Tsi mahaba ya ndrabo, ya publicité. Fattabi'uni, na mnidunge, yikafasirwa ne aya yinu. Yikafasirwa ne aya yinu. Ye fattabi'uni, yifasiriwa ni Mnyezi Mungu harumwa aya ya saya. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu. Na mketsi yari ya uka izo mtrume yamwambiyani, na mzishiye mzirende. Wama nahakum anhu fantahu. Izo yamharazani mzirentsi. Yo nde fattabi'uni. Ili mwono ukaya, mahaba ya mtrume tsi sallallahu alayhi wa sallama, yani iho tabaruku no lime. She swala nabi ya mtrume ya sibuzi, ndo fanya zo yahamba, urentsi zo yaharaza. Ke mndru wa confiance na mtrume, wallahi, alladhi la ilaha ghayruh, ngalapvo ye mfaume ikao kapvatsi mfomi itso ndaye, wende ulapvo ho rohoni no tsi shutu ulapve. Tsina fanya mba ndrongo, tsina hamba mba ndrongo, rane djozisa, eye mtrume wa Mungu hamba, hambadje. E hamba nifanye, ufanye, e hamba nirentsi, urentsi. Apvo apvandru ridjo ka uzalwa wa Isilamu. Harumwa wo Usilamu, randiso wonesa zintsu zinu, inna dina inda Allahi l-Islam. Wo Usilamu yo nde dini ya Mungu. Eba ngapvo dini za saya, naam. Mungu adjoka ngapvadjoka dini za saya, hadjitsungule mbapve yahahe. Inna dina, ye dini, inda Allahi, hosoni mwa Mnyezi Mungu, al-Islam. Ndo mndru djisalimisha amri Mungu. Mndru amini Mungu. Ke harumwa zitrendwa. Idhan, fattabi'uni, na mnidunge, na mdunge mwendo wahangu, na mdunge sira yahangu, na mdunge mtsahe mdjuwe, apvo ngandzo ilmu, pvatsina ilmu, kuna shindo udunge mtrume. Pvatsina usoma, kamna shinda mshenkeze mtrume. Nde mana ko wandzo wamshenkeze ha ujinga, ngwangamiyao harumwa bida, ngwangamao harumwa ugangi na masahiri, na upvira weka za mtrume ndrabo, wanazida djadjila. Ngandzo ilmu, uharimwa ze hadithi za swahiha za mtrume, udo zisoma, wezidjuwa, sha udo tunda, eya swahiha ndayi, eya kubalwa no wanazioni watukufu ndayi, hauka zitsudjwa. Baada wadjinyongo harumwa ye Kur'ani. Mwishiye darsi yondro, haizo Yantsi mahaba ya hanywa. Yantsi mahaba ya utsodjibwa wambe, sha nu mahaba ya zitrendwa. Inu engagement. Hwisha hwamba Muhammadur Rasulullah. Tsikubali uka Muhammad ibn Abdullah, mwana wa Abdullah ibn Abdul Muttalib, yaani yadjuhulwa ni Abdul Muttalib, Rasulullah. Tsimkubali uka nde mtrume wa Mnyezi Mungu. Nganihimo, mi nazamba, yadona mrisha nefanya yeni haraza ne rantsi. Enga nye hali iyo, إلا من رحم الله. Baada wo Mungu yawarehemu, no ndo wakubali wasoma, warumiyao zo mtrume yahamba. Idhan, ketsandza rike wajinga. Apvo kandzo mwanadamu ashuhulihe hayina usiku. E mtrume hambadje, e mtrume haenshidje, e mtrume hafanyadje, e mtrume haramba uka hindri. Hezo urenda, ne zitso za urenda. Hindri, وما آتاكم الرسول, izo mtrume yamwambiyani yamwonesani, فخذوه, yo amri ya Mnyezi Mungu, namzirende. Mdru atsirende mba ndrongo itsondo kandi zo mtrume yamba zirendwa. وما نهاكم عنه فانتهوا. Amma zo yamharazani namtrawe, be she roho yaho ngezandzao. Hi, Mnyezi Mungu eka hono kaya, mdunge mtrume wahahe, ngamfanyo zo yahamba, na urantsi zo yaharaza, esa iyo, eya Mungu yatsanganya, يحببكم الله. Pvahe Mnyezi Mungu esa iyo ngudjo mwandzani, Mungu akantsi yadje yarandze, eka ridungu mtrume, ngarifanyo zo yahamba, na urantsi zo yaharaza, izo ndzo teste hali zifanyiwao. Apvo weni mdru ngudjo djidjuwa. Yo uhayati wahangu, ngwendo ho uhayati wa mtrume, izo nambao nizo nrendao, ngaziwafikianao nizo mtrume yahamba, tsi mdjinga. Kandza wo mwanadamu ashuhulihe, hayina usiku, yasome aya ya Kur'ani yadjuwe tafsiri yahayo, yasome hadisi ya mtrume yadjuwe maana hayo, yadjuwe zitra zitrendwani, yadjuwe ndja zitrendwani. Eka ze conditions izo karidja zifanya, sitso kantsi pvanu ridoka harumwa ye hala halele. Na mdjinga, kana shinda ashenkeze mtrume, hauka mtrume ngena yahamba, ngena yarenda, zisomesiwa harumwa mijalada ya ziyo, zadjo harumwa ye Kur'ani ngizo yapvo, nge lazimu mdru yandje harumwa ntsoma, yasome فاعلم, shughulihana na usoma, hata udjuwe أنه لا إله إلا الله. Omsomo wahaho, ngandzo uhwaswilishe, ukaya لا إله إلا الله. Kapvatsi mfaume tso Mnyezi Mungu, harudi usome hata udjuwe ukaya محمد رسول الله. Mtrume nde ndrume ndjema ya mwiso ya Mnyezi Mungu. Hayizo ye Kur'ani, ye لا إله إلا الله nde Kur'ani, ikafasiri لا إله إلا الله, ye محمد رسول الله, ikafasirwa neze hadisi zahahe. Apvo nge yapvo, kapvatsi pva mdru lala ndo vura marongo, yadjo parisa ze conditions izo. Imana Mnyezi Mungu yamba, إن الله, hakika Mnyezi Mungu, وملائكته, ne malaika watukufu wahahe, يصلون على النبي, ngwaswalawo mtrume woyi, يا أيها الذين آمنوا, enyi mwaamini, صلوا عليه, namumswaliye, وسلموا تسليما, mumsalimu salamu zindji, mumswaliye swala zindji. اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلى الله عليه وسلم. Kamwishiyao, Mnyezi Mungu hamba rimswaliye sha kadjamba ridota j'aime. Kapvatsi j'aime. Kapvatsi cœur. Sha ramba uka صلوا عليه وسلموا تسليما. Upveze wambe اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله عليه وسلم. Ze j'aime ilo djosi. Ze cœur ilo djosi. Nyi nde mwandzo mzitriya, o mtsizitriye. Sha mtrume yevumbulwa, sallallahu alayhi wa sallama. Iyo nde mukaddima yatrende ukaya, ka kweli ngarandzao mtrume, lazima rimdunge, rimshenkeze, hama nde namna Qur'ani yahamba, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Eri tsimwambiyeni, wandru wakoshenkeza mtrume, eri tsimwambiyeni, wandru wandzo mtrume, eri tsimwambiyeni, wandru wandzo Mungu, لقد كان لكم, hakika nganyina, في رسول الله, harumwa ye mtrume woyi, أسوة حسنة, nganyina mfano mwema, na mashenkezo mema. Sha tsi nde na mndru, eri mwambiyeni wandru wakoshenkeza mtrume, wandru wakao dunga mtrume ngao hangao, wandru wandzo mtrume za sibuzi, waswalao mtrume za sibuzi, bahi ngwaona swifa ndraru. لمن كان يرجو الله, nde mndru utaraji kama udungu djo waswili Mnyezi Mungu, haizo ngu mndro, واليوم الآخر, ngurole bala pvo bangweni kiyama. Ya raru, وذكر الله كثيرا, mndru kao yevumbwa Mnyezi Mungu ha windji, yeheshela Mnyezi Mungu ha windji. Izo nzo condition ndraru zahe mndru ukoshenkeza mtrume. Mndru ikao ngutaraji kama uda mdjo waswili Mungu, yende yani uzise, yani, e udungu mtrume, e ukahandza mtrume, e ushenkeza mtrume, e ufanya izo mtrume yahamba, e utawa zo yaharaza, ngodjo enda wauzisiwa entsu ya kiyama. Apvo ke ngadjo ke mhara, واليوم الآخر, uke mhara hwe mosoni mwa Mungu maudu, udori ndinda. Harumwa, yani, situation djo kandziro, وذكر الله كثيرا. Walona beshelea la daima la hweshela Mungu, nondo ueshi halali watawe haramu, masha Allah, wao ndo wakoshenkeza mtrume. فاتبعوني, namnidunge, يحببكم الله, ba Mungu ngudjo mwandzani sa iyo, ويغفر لكم ذنوبكم, yamsamihini ne madhambi yahanyu, والله غفور رحيم. Mungu nde yabale swifa ya utsoka djumo tso samihi no rehemu. Mungu ye samiha rehemu. Tsike wahara ya utubu. Ili mwono ka pvanu silamu unu tsi mwambo. Wo silamu wanu tsi maganduri, na mahalbasi, na majuba, na kiyemba za zimpwala. Kaza kiyemba, pva nkandu, pva juba, pva kostimu, pva dagla, deni na mnodjo kahandzo pvaye, iyo ketso eneso ka uwo silamu. Yinu sitara ya ziungo ritsende wazi, au rohe wazi rutseshe. Mone mze ola, ehe. Idhan, iyo nde mahaba ya sibuzi ya mtrume. Ba tukufu we, o tukufu mwe silamu mlo yapvo. Ngaso harimwe الدين عند الله. Idini ho ha Mungu الإسلام, ndo silamu. Ngandzo mdo dunge titre yo dayi. Suratul Fatiha djena mna mkao zidjuwa, haronesa ze adresse ndraru. Nde adresse yahe mara Mungu wandzo mtrume, nde adresse yahe makafiri wayengo mtrume, nde adresse yaho wanazi nafiki wanazi dajajila wayengo mtrume. Wendo kinyume na mtrume. Wanazi dajajila ngwendo kinyume na mtrume. Haina mbandrongo mtrume yambe tsifanyiwa, iyo ndi wakofanya wanazi dajajila. Wanazi nafiki, wanazi popotamu. Na hunu wamba wo 100% musulman. Ndo nadoka dhwamana ya hizo yambao. Hayizo, Usilamu wa Mnyezi Mungu, iyo nde ndzia yahe mara Mungu, wo kafiri nde ndzia yahe makafiri mamushirikina, wo nafiki nde ndzia yaho wanazi nafiki, wanazi dajajila. Rangu Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hadja, ze parti zo zo ndraru ziparihana, yaani owaamini wabushiriliwe mbepvo, no wakufuru wandalwao mdro ka kwadjatubu, no wanazi nafiki walo harimwa la merde, wandro wahe la merde. Wadingo henda nizo no dja nizo wahe le panique, wadingo piha le fitna, wao tsena ndro mdroni. Haizo, haina mdru apvangu djo ye adresse yahahe. Tsisa tsibalighisha, e hale Kur'ani yahamba, ne hali Mtrume yahamba, yapvo apvaha wende uono. قال صلى الله عليه وسلم في حديث صحيح له. Mtrume hamba, harimwa hadithi ya sahiha yahahe, كل أمتي, wo umma wahangu unu pia, rangu entsu yapvehwa Mtrume hata dunia idjehise, كل أمتي, wo umma wahangu unu, يدخلون الجنة, ngwadjo djandje mbepvoni ngani waswile iwe mbepvo, ngwadjo ndja mbepvoni pia, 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 pvatsina badi. Hayi, yo bonne nouvelle. Masha Allah. Mtrume ngulaliho umma wahe kamili mbepvoni. Sha mdru atsipveze ha, hameze msingo. إلا من أبى. Bade ya hara, bade djo hara. Ne mwishi hali Mtrume akolela ne hala kosomesa. Haka handza pvadje pvazalihane suala hindri, yo nde hali ya mdru, mdru mhodari ye kasomesa. Ye huzi, ye hamba ze ndrongoo yo, yaani ili wala wasomao wadje wa participer, wozise suala. إلا من أبى. Bade djo hamba katsu handza ndji. Haina mdru ngudjo ndja mbepvoni bade djo haraya. Hadaza. قيل ومن يأبى يا رسول الله. Ewo ndo pve mtsovu yadjo hambwa yendje mbepvoni ya haraye. Ede namna suala yadjidja ikao ridjo yuzisa pvatsu. Hayi. Emdru wo sho tsi hindru. Emdru yambwa yandje mbepvoni yabulwe mbepvo yambwa ndzo ndjiye, yamba katsu ndjiya, kweli yo nuhusi. Yo nusu mbiyani, wo mne dajajila. Wo ndo wanazi dajajila. Ndo wahara ndja mbepvoni. إلا من أبى. Bade djo haraya. Na mdje mdje mbepvoni pia, bade djo refuser ha haraya. قيل ومن يأبى يا رسول الله. Ripvenule ya haraya undja mbepvoni rido mdjuwa. Basi ngaridjo ndjiya, aridjo duhudu ngaridje rindjiye. Mtrume hawaluhishe sailawa, hawafasiria, من أطاعني دخل الجنة. Emdru udjo ndunga hantweyi, hafanya zo nahamba دخل الجنة, ngudjo ndja mbepvoni. Edjo rantsi hata wezo naharaza, ngudjo ndja mbepvoni. من أطاعني دخل الجنة. Anaswire ukaye djo ntweyi handungu دخل الجنة, wo mdru wa mbepvoni. ومن عصاني, yedjo niasi, haniharaya, yaani فقد أبى. Wende yamba katsu ndjayi. Ari katsu enda mbepvoni ba yo dudusa. Sha ngwendo mdroni ba wo djisa. Mwishiye uze hadithi izo, na mbwe mmashisho mwengeleleye zibako miyoni mdo djifanyisa hazi. Kewe mengoni mwa wandru wakubali, wadjandje mbepvoni ha zitrendwa na imani na zitrendwa, yaani au haraye. Ha shirki, na bid'a, na ugangi, na unyonya mali, na lariba, na hwiba voti. Bahe, baze voti, ola hara henda mbepvoni ndeno wandru wamwimiliya. Ilo gumresi, ndo ya hara henda mbepvoni. Bo mgwahi pvendze ilo shululu. Ilo kalbikasi. Mba djindru ya gumresi. Ya al gumresi. Ali gumresi ilo shululu. Ilo buhamu, djindru litsona mbaya akili. Hama ndo wanazi dadjadjila, wanazi nafiki, wanazi ndadingo. Na mtawo wanazi dadjadjila. Ba wandiso liso wandro mkate wa dadjale. Wandiso pirate, wandiso ganga. Ya subhanallah, bahala kwana henda mbepvoni, ema pirate. Wapviro wa arnaquer ze mali, hankalizi, na huzo usilamu, na huza ze dua, ne ze nshupa, ne zitupa, ne ze kompoti. Wala kwana henda mbepvoni, kwana yidja pvushe, na iwadje wendjiye, ayo ahaho, naam. Yetsi ya hangu, she mwinyi nde yahamba. Ye mwinyi nde yahamba, she yo tsi hangu. Zahari womba uridjereke uharumwa mrondo, wadjoka henda, insha Allah. إن الدين عند الله الإسلام. Eshidjo kata wandru mbepvoni nde dini ya kiislamu yinu. يا أيها الذين آمنوا, enyi wandru mwaamini, mwandzo Mnyezi Mngu na mtrume, haudunge mtrume wahahe. اتقوا الله, na mzidi ura Mngu, na mjadidishe ura Mngu, na msere ye ndziya ya ura Mngu, mre Mngu ndro. ولا تموتن حق تقاته, haki ya humra, na mdotunda izifuba zahanyu eka ura Mngu ngizo yapvo. Enga nyi mara Mngu, au kamtsi mara Mngu. حق تقاته, haki ya humra, wallahi, hakika ri na mre Mngu. ولا تموتن, na msane mtsife, haina mdzima ndanyi yatsife, إلا وأنتم مسلمون. Bado kamfe maisilamu, mndru nafanya ata fe silamu. Izo condition yo tsena. Ndo some Qur'ani widunge, wirumiye, fanye za hambwa utawe za haraziwa, udunge za mtrume uzisome uzidjuwe, fanye zo yahamba utawe zo yaharaza. Iyo nde وأنتم مسلمون. Kamwe mdje mfe maisilamu. Enu tsudjo fe silamu, we shahe shihamadji, we wozo afahari machinu ila. Haizo, ngaso harimwa ye aya yinu ngaritsingohi buhuwa. Hauka pvanu dje namna namwambiyani, si wa Komori, ridai usilamu ritsonuwo, si maisilamu sha karitsudjuwa wo silamu, karitsudjuwa dini, yo nde mana ratsayiha, ritsona dini, ritsona duniya. Wambwa wasomwe duniya matshululu, kwatsushindo ripanga duniya. Wambwa wasomwe dini wanazida djadjila, kwatsushindo rinyongowa, sha ngwaripotezao, ngwarilo mali ha ndziya zitso za haki, na upvira werenga ndru forfait za swadaka ha nvuu, rahwandza rakudjandza, ndzole dua yinu bayo pvisa, yaani, yo ndo msomo wasoma, utsotuma he dini. إن الذين يأكلون أموال اليتامى, wadzadze hatru ngwao mayatima, wanashe hatru ngwao mayatima, emazababi ngwayo mayatima, kwatsutushe mba hindru, haizo ngwaswawo za nvuu wadotowa swadaka, baho wandru warengo ze swadaka zila ha nvuu, besho wenyi wazitowa, ha mahaba ya handze dini, sha kapvatsi assurance ya uka wandru wala ngwadjo zitekeleze hali ya lazimu endi, yaani kapvatsi daula ya kiislamu ya tunda. Ndo kadjukana shama shahahe, yaani beza djau. Sha ngandzo pvake daula ya kiislamu, yaani ihoto rizo kainda wabwe association, ridodja retunda, hama nda hunu Europe. Yaani za association, yaani zibulwa sha ngwazitundao. Esheleye djo zendesa nayi, awatriche, awali mna ene roba tsina ndziya za haki, ngena sanction ya utso kapvirizo daima. Haizo ho mndru udjabwe association yambe ya kiislamu, yadwe gérer hali yandzao, yake kinyume nizo mtrume na Mnyezi Mngu wahamba, wo mna idajajila. Wo mna idajajila. Wo mna igangi. Wo mna ipirati. Wawa ngwadjela waliso pirati. Mndru yendo zamba inu association yahangu. Ha, wa pirati. Haizo waislamu watukufu, ngaridjo redjeze aya inu tsena, ba ngiyo muhimu, ili relewe dini yahatru, sha nde dini ya Mungu. Ze dini zabaki yapvo, izo zitrungwa. لنا أعمالنا, ngasina ezatru hunu, harumwa ye usilamu, ولكم أعمالكم, nganyina ezanyu yi, لكم دينكم ولي دين. Mtrume adéclaré hamba ukaya, nganyina dini yahanyu, ngamina dini yahangu ya kweli, nganyina ze dini za batwala zahanyu eri, haina dini yendo kinyume ne dini ya Mnyezi Mngu, iyo dini ya batwala. Ze dini ngizo zindji, sha izo dini za batwala. Izo dini za djosi, za povula sabuni, za maswilaha yaho wenyizo. Haizo, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, owaswiya, yausiya, ye mitrume ha mwando. Na mbwe mashishiyo mwishiyendo, owaswiya waire we mitrume handa no wakarumwa. Mitrume wanu wandru warumwa, wadje wabalighishe ye madjini no wanadamu, baho waswiya, wauswilwa handani, أن أقيموا الدين, na mtsonyongoho harumwa ye ibada rangu, na mtsoka droit, na mtsonyongoho harumwa صراط مستقيم, eni mdjo humpara ya mundre ni harumwa ndziya. Ye mana ko silamu hunu, mndru kadjwamba pvatsina urenda. Wambo pvatsina urenda, Mnyezi Mngu ye hipvwaniwo. Nde sha tsomo ze dawa ya kiislamu, harumwa si wana zikufundiwa nyumeni. Si wana zifundiwa nyumeni, rasome ya djala hatru, si nde ratsomo ze dawa ya kiislamu. Hauka ngarambo izo ritsorenda. لم تقولون ما لا تفعلون. Za bari ndini mwamba wo mtsorenda. كبر مقتا عند الله. Zo tukiya Mnyezi Mngu na tsena zo mwiriza. أن تقولوا. Hoka mdo hamba ما لا تفعلون. Izo mtsorenda. Ridwambe izo ritsorenda. Haizo, emitrume pia. Hahwandisa Adam alayhi salam, wende nabii wa handani, nde mze wahatru. Ye mitrume yandisa Nuhu alayhi salam. Hata edje waswili wa mwiso Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, e cortège yahe mitrume yo pia, entre ya 124 000 prophètes, 124 000 prophètes, 315 messagers, mitrume, watsanu ndo wavumbulwa harumwa ye aya yinu. Bahi ze nabii izo pia, namna mna she hisabu sha 124 000 prophètes, nde ze nabii pia. 124 000. Amma mitrume waka 315. Ikao 25 ndo wavumbulwa harumwa ye Kur'ani. Watsanu nde mababaku. Nde makoloneli. Nde mababaku. Bahi ho watsanu ndo wavumbulwa harumwa wasiya pvanu, sha pvo ze nabii pia ne mitrume ndjiya. Enge mtrume atsovumbulwa wayeshe, Imamul Anbiya, ye imamu wahe ze nabii ne mitrume pia, watsodjo ndjiya. Hauka ikao hamba sallallahu alayhi wa sallama, eka uswaliya mtrume sallallahu alayhi wa sallama, apvo uswaliya mitrume yo pia. Huswaliya 124 000 prophètes. Apvo so waswaliya wandjiya, hendi kautsovumbwa mtrume wandjiya. Sha harumwa yo waswiya, watsanu ndo wandjiya. 315 messagers, tsi prophètes. She sabwe hali shahadja 124 000 prophètes, yapvo reze nabi re mitrume ndjiya, she mitrume wadja 315. Mana ya mtrume hindri ndo wanikwa ze baruwa, wendo harumwa ze peuple zahawo. Sha ze nabi, wao ngwatso wa désigner nabi, hawaswaliti wado renda ndjema, wandru weshenkeza. Hama nde mawali wa Mnyezi Mungu. Ani, e mawali wa Mnyezi Mungu harumwa umma unu, wo hama nde ze nabi zapvira. Haizo e mawali, mara Mungu, wafanyo ndjema pvontsi wandru weshenkeza, wo hama ndzo nabi, sha wo tsi nabi. Na mtrume Musa alayhi salam, hamba ukaya, tsidjo djibiwa mi Musa bnu Imran, mnende nake mba mndru simple, harumwa ummata Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, nake mba mndru simple, harumwa ummata Muhammad, no yatsinere utrume. Masha Allah, ngamdjuwa wesha tsonga, nde valeur yaho umma unu. E, karihile pvo ritsodjuwa izo. E, karihile pvo ritsodjuwa shorwa lowa. E, karihile pvo ritsodjuwa kima ne daraja ya mtrume, alayhi salatu wassalam. Wangu pviro eka zo ndrabo. Wangu pviro wandru we mkaza ndrabo, na humkaza ndrabo, na humdjaza mapaniki. Hari mndru ye bavoti nguswalo mtrume. Arandru ada na milango aswalao ngwaundjilo mali za riba waswale mtrume. Kalla wa alfu kalla. Hari ulama usui ngwandjao harumwa mabangwe ya ada na mila, na mabangwe ya mndru ye bavoti, hari waswale mtrume sallallahu alayhi wa sallama, na pvo ngo kinyume naye. Alayhi salatu wassalam. Rambwa ribalghishe, wadjohishiya, yani khairan yarahu, watsodjohishiya, sharran yarahu. اللهم صل على إمام الأنبياء والمرسلين. Baho wasiya unikwa mitrume mitsanu pvanu, nde ndo watukufu, wo hambwa ulul azmi minar rusul, ye ulul azmi wo watsanu. 25 ndo wavumbulwa harumwa ye Kur'ani, sont cités dans le Coran, 25, o watsanu ndo watukufu, ulul azmi minar rusul, nde mitrume yahuntswa kafa, wauna baya, wepvande djumwatsi, rahana na mtrume. Nde mitrume mitukufu. Ndo watsanu wadjo vumbulwa harumwa ye aya yinu. قال تعالى, na mbwimma shisho mwishiye. Riyandisa djana, sha ngiyo na sherehi nyindji. Tsamba randzo relewe dini, attention. Ngarandzo relewe dini ya kweli, ritawe ze dini za ndrabo. Karelewe dini ya kweli, ngaridjo rejeter ze dini za ndrabo, ze dini za batani, ze dini za batwala, za tsambala duniani. Apvo apvanyi wa Komori, ngamwendo mwadjitsunguliye dini ya kweli, au mbako harumwa ye dini ya batwala ya hanyu, no nde ya ada na mila na ntsi na ugangi na masahiri. Kazodungana. Dinu ya shirki, dini ya riya, dini ya usirafi, dini ya mwangamizo maesha, dini ya mtsambazo mdrumshe no wana, no wana, dini ya uhangamize lahandu huzo. Harila dini, ze dini zilo duniani pia, dini ze économie, dini za dunia, za handze dunia, ba nde dini ya oho wa Komori, nde dini ya usirafi, nde dini ya hwangamize maesha, nde dini ya utaze attaque, nde dini yahe mendele, yaani, e misaidilano ya huzuni. Nde dini ko mndru kadjupva mwananya mba hindru, au yamfanyiye don, yapatswa kadjapvwawa. Dini ya uriha na malene, hata mndru adjase ukaburini, yadondulwa. Ila kedja ha duniya ne dini ila, la nde mana Wakomori wayandzao. Na pvwelo dini ya msadjadja, dini ya usirafi, dini ya shetwani, dini ya mwangamizo maesha, sha tsa wandiso ufunga ze kontineri, ne ze kantini, ne mikoba ya mapesa, ne ze ntsiranka za dhahabu, wende nde wasijidiye le swanamu kuu, baada hedjibulwa. Haizo Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala hamba, شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين، أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه، كبر على المشركين ما تدعوهم إليه، الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. Aya muhimu harumwa ye Kur'ani. Sha karidjaka hidjuwa, si karisomesiwayo, si karambilwayo hindri, ye mafundi wa Komori kwatswandza richange. Ba hata ye mamufti weka rema mifano harumwa ze darasa za Kur'ani zahe Ramadhani, wotsodzubo harumwa ye ada na mila, ili wesimizize. Mi neka urindja harumwa mfano wahe yada, mi hishaga hindri, ila tsi dini ya sibuzi, ila tsi dini ya kibinadamu kwadjambe ke ya kiislamu. Sha wana zikufundi malantibe, woze dini ntibe na bahasha za riba, ndo wahao mimbarini, yahe yada na mila, we hutubu hindri, wala walimu wa ada na mila, yala makadhi ya ada na mila, yala mamufti wa ada na mila, na hwimiliya madhwalimu, na uzingara ze ndrabo zaho ye madhwalimu, weba ze voti. Heni seye ba ze voti adjo kandza mbe ndrabo, na tsopve mufti nde yazambe. Hauka wende lo, nde djo aminwa mbapvi. Hawo nde djo aminwa mbapvi, nde yabala ze ndrabo za Asumani apva. Hadja dola pvaho, he isimu nyitukufu ya Mnyezi Mungu, pvatsina uka mndru nguro Mnyezi Mungu. Wala wozo ye dini udhwalimu, wozo ye dini ada na mila, wozo ye dini fobie, wozo ye dini mali za riba, hindri ze mali zahe ada na mila, ngazilwao kiriba. Nenu udjwamba kazitsulwa kiriba, na he yapvo yazambe. Yaronese ze dalili. Eka ila tsi dini ya kisirafi, na wahe wazambe. Eka ila tsi dini ya kidhulma, na wahe wazambe. Kanga una ze dalili. هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Na mbale ze dalili zahanyu, nyi mwahalalishe ada, mwambo ila dini, mwambo ila ndrongo ndjema, na mbale mdji. هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Sha, wandru wadjipanga zama ho midjini hula, eni mwana wadjo humparisa, ho ulaba wahe mwana uwo, wende wamlagaze ntsuba. Wamleze mali wamsekwe hwenda. Iswifi wamreme matari, ne matiwasa, ne midiridji, sa yotsobwa madjaliko, twarabu, masambe, haya, zigoma, za lanswiri. Madjaliko ya ndrwababa, madjaliko ya mabele pia, lele mama, nyadaha. Ile mwana ula kazwa kifu. Na mse dini yo ndro mdo henda, ba ngamdjo uona le mwali yani, bo wa Komori. Nwari zamba uritazo wandru wadjo kandza tawe, sha pvo karitsu décourager wandru watsende wasa ho ngamani. Na wende wase ngamani. Hayizo, شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا. Mngu amwereyani waswiya pvanyu nyi ummata Muhammad. Zenyi umma woswilwa. Apva ngaroswilwao sisi, يا أمة محمد. Enyinyi ummata Muhammad, no Wakomori mengoni mwa wandru walo harumwa ummata Muhammad, au warohe, we pvande djumwa tsitsi djiwende ndapvi. No hata besha wendo djinini, ye madjini werwa mtrume. شرع لكم, ngarimusiyaoni nyi ummata Muhammad. من الدين, mzingare dini nundro, mzingare usilamu nundro, mzingare Kur'ani nundro, mzingare sunna ya mtrume ndro. شرع لكم من الدين, ngamwandzo mwelewe ndro, pvatsike mayingu na marundubi, ridjuwa helewe dini inu, ridjuwe ka Wakomori piya ngwao harumwa batani. Hali zila kutsu imu, na kutsu tsi djindrini. Kapvadja ha dini yo sirafi harumwa ye duniya, ba hata ye makafiri, wo wandru wa ekonomi. Wo djesho walole, wo nisho weho maudu. Wo kwatsu tsanganya wahatsa. Warengo wana wa wakaza kifu. Wananyasi wanu, mndru ihantsize mwana karne ya 10 000, au 15 000, au mwesi mili. Bora, ça dépend he ze ressources zahao. Mndru adja kahesa atimizo msomo wahe, hanikwa mna karne, yaani wa sheki ya mapesa, suwa nde yahahe ya kondji yapvo ya kamtiti, suwa nde mbapvi wala fupara wao wamnika. Almuradi wo humnika mna karne wa mba hindru, yende yende yaune wananya, wabwe société, wabwe entreprise, warendehe mapatron. Ehe, Mkomori, yeninkwa karne ya malene, karne ya mbe na mbuzi na mapesa na dhahabu, yadja tsoka harumwa malene, hatsadwa djokiri, tsi ndo wazalwa wa baba kwana kiri, iyo ça va pas, kena kiri wazalwa wa ba, surtout lo wazalwa hu. C'est quoi ça, papa ? Ah, yo malene, ah, ndadji dubri. Ile kazabala, sha hodo wa kaidi. Bahi mwana Mkomori yeninkwa karne ya malene. Baada yenda yakazwa kifu. Yasindishwa pvo gamadjula he ya dana mila. Zinu nzambwe nsove wandru, sha ntsu wamba warentsi. Hauka ila dini, kawo ketso harumwa usilamu. شرع لكم, Mnyezi Mngu ngumusiyono harumwa ye aya yinu, من الدين. E dini ya lazimu mwizingare ndayi. E dini ya lazimu myandze. E dini ya lazimu mwabude Mnyezi Mngu hiyo ndayi. Al-Islam. Bo Mngu wahipvendze. Haizo ngamusilwao. Ngamuwaswiya na mwishiye. Mnyezi Mngu hamba ukaya rare djatimizize e aya. اليوم, leo, أكملت لكم دينكم, tsikamilishe dini yahanyu, وأتممت عليكم نعمتي, yaani ze neema zahangu, tsimdjazizani ze neema zahangu, tsizikamilishe. ورضيت لكم الإسلام دينا, ye dini nilo radhi niyo, mwipratique, mniabudiye hiyo, al-Islam, ndo Usilamu. Kamna djwa habudiya Mngu ha dini itso ndo Usilamu. Attention. Usilamu inde dini ya hwabudiya Mngu. Za habari ndrini hunu yamba, اليوم أكملت لكم دينكم. Ye دينكم pvanu شرع لكم من الدين. E dini inu, inu amana harumwa ze ntsingo zahatru. Inu amana Mngu yarusiya, risome, rielewe, rirumiye, rinusuru, ridjuse mpanga hasibabu ndiyo, rife hiyo. شرع لكم من الدين. Inde dini ya Mngu, nde mana yarusiyao. شرع لكم من الدين, nganimusiyoni ye dini inu. ولا تموتن, nyi mdzima ndanyi yatsife, إلا وأنتم مسلمون, ba ndo ukaya fe silamu. ووصى بها إبراهيم بنيه, Ibrahima hosiyo wana hahe, wa Yakubu, na mtrume Yakuba mdjuhu wahahe, wondjila uwana wawosiya, emusiyo wana, au mwosiye yada. Ya subhanallah, ngamdjohisha uwasiyo wa Ibrahima na Yakuba, mwende mwa compare no wasiya waho wandru wahe ada na mila. Ili mwono ka ila tsi dini, ila shirki, ulo kafiri, ila dhulma, ula widzi, ila riba. Ngamlamuha uba Komoro kamtsulamuha. ووصى بها إبراهيم, wasiya Mnyezi Mngu yosiya Ibrahima, hende hausiyo wana, na Yakuba pvahe, hausiyo wana, إن الله, ewasiya ndahu, إن الله, namdjuwe uka Mnyezi Mngu, اصطفى لكم الدين, hamtsunguliya ne dini. Mngu esa tsunguwe dini ya lazimu mwidunge, شرع لكم من الدين. Mwishawe sherehi iyo piya. إن الله اصطفى لكم الدين. Mnyezi Mngu hamtsunguliya ne dini ya lazimu mfe niyo, mtsoumbwa hiyo, ngamfo hiyo. Na mfe he dini ya kiislamu. إن الله اصطفى لكم الدين. Mnyezi Mngu esa hamtsungula ne dini, eidjo humvukishani duniani, yimvukishe no kabrini, yimvukishe ni pvo bangweni kiyama, yimbitse ni pvo sirata, mwende mwandje mbepvoni. فلا تموتن, owasiya ndo umtsife, bo wana, إلا وأنتم مسلمون, na msane hata mfe wa Isilamu. Allah, Allah, na mfe wa Isilamu. Ndo wasiya wa mbaba mwendza akili, wa mbaba yavuka handzo wana avuke. Ewasiya waho wandru wahe ada na mila. Ngarimusiya wone yada. Lebeya lende limrantsini, pvala ndo rangamiye, sha ndzo walidunge. Tsiparo ka Komori tsambilwa ukaya pvanu, lebeya lende lurantsi, tsamba angarendonda. Hayi, wandru wafanya eza lazimu wontsi, eza lazimu ndazi. Hade yada, tsamba asha, ntsuhudja, ntsuhudja ndunga ndru wangamiya. Ha, na mwende. Wenda na wadje rangu. Mwendza akili ila ye kafanya. Haizo, Mnyezi Mngu hosiya, ima, owaamini piya. Mnyezi Mngu ngusiyo waamini. Ndasi raamini apvaha, haika kweli riamini, ngarusilwa opvatru. Mnyezi Mngu nde rusiyo. يا أيها الذين آمنوا, enyi wandru mwaamini za sibuzi, mwatsu amini za ndrabo, اتقوا الله حق تقاته, na mre Mnyezi Mngu haki ya humra, ولا تموتن, na msane hata mdzima ndanyi yatsife, إلا وأنتم مسلمون, bado kamfe maisilamu. Apvo ngapvo zade kamndru hafu isilamu. Yapvo ngapvo shari kamndru hafu na dini tsodo silamu. Paka mdzadze yapvehwa hedji ne mwana. Yarudi ya mrengo dja hunu, yadjadje yono wadjuhu. Ba ipvo yendo hedji yaredjei Komori yarengwa yadja pvanu, no yatsuangalamba pve santé. Ese djuru ihisa ngwendo zahe. Komori mndru nikwa carnet ya maleni, naam, dette. Bahi mdzadze utsi hindru hamba. Bo mwana, ndzo renge wasiya, ndzo eshiye wasiya bo mwana. Hwamba nende Maka pvo wamba nende, ha plaisir yahaho. Ya subhanallah. Hwamba nende Maka, bo mwana tsende, hautso udjibiza, hauhuridhisha. Kaka katsudjwa hedji shwendi ni mdzadze. Hwamba ndje Ulaya, Ndje nono wadjuhu tsidja ha plaisir yahaho, bo mwana, ba hapvo apva ngamhusiyo. Pvanu mwahani enda ze mbiyo zahaho ba tsamani ndredjeyi Komori, rawe djadja wa uneswe kaburi yahangu, udje bo bangweni pvala zambiliwawo. يا أيها الجاهلون. Sha wasiya wa mdzadze ya manduwo. Wotsu wishiya na izo ndrongo za sibuzi. Ngapvo mndru yarantsi mndrumshe wahahe. Hasibabu ye mndrumshe wahahe ngedjumo tso mwamba uka bo bwana harusi. Pvanu ye hedji upasa ze mali zindjao pvanu, attention. Ntsuilwa hedji ngamwilwa yada. يا أيها القمبيس الجاهل. Na usiku udjo nihezi zazo, antso djo nika zo zo ndraru. Mana ndzo nipve kuindra. Basi ndo namba ndrongo za hedji. Ba mi ntsudjuwa hedji shwendrini. ومن كفر, emndru adjoshinda hedji, yapurisa yatsuhenda, no hadjoshinda hedji, فإن الله غني عن العالمين. Mnyezi Mungu hatoshiha. Ilo kafiri. Ba emndrumshe haparamba bofu, eya mi mndru hindri, hamba ratsi le kafiri ilo lurentsi, ba Mungu ngudjo bula mariziki mandrwa djina. Ndizo, tout de suite. Hamba usiku djo nihezi za hedji, ngodjo wona. Ngodjo lona le hwali. 100% musulman. 100% wandru wa yada na mila. Ye yada na mila ngendo kinyume no silamu. Ye yada na mila ketso harumwa silamu, ketso harumwa dunia. Ngani mdjwiriyoni, ngani mlaviyoni, ketso harumwa dunia, ketso harumwa dini ya kisilamu. Ukaila batani. Walidjiwa mdji, wakantsi mumpadoni, mtsodorwa mwehenda bo wana mtsona akili, na mtsodorwa mwehenda, mwelagazwa ntsuba. Zo swadjau. شرع لكم, Mnyezi Mungu ngumuusiyoni, من الدين, ye dini ya lazimu mdjatasheniyo, ya lazimu mwizingare, ya lazimu mwistehi, ya lazimu mwipratike, الإسلام, ndo mndru udjisilimisha totalement, mndru adjisilimishe Mnyezi Mungu. Mndru ake wa Mnyezi Mungu, no si wa Mnyezi Mungu. Baada ya rusiya si ummata Muhammad, وما وصى به نوحا, wasiya wa mdzima nda unu, Mtrume Nuhu hosilwa, hausiwa ye dini inu, ata sono, tsupve hawende wa anabudiye, upare wandru wadje anabudiye. والذي أوحينا إليك, wahayi rahwera bo mtrume harumwa ye Kur'ani, o wasiya ndo uwo uwo uwo. فاستقم كما أمرت, nyongoha harumwa ye dini yo bo mtrume. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Nganyi hashiri, insha Allah. Karitsu ganga, karitsu pirate, karitsu uza zikao, karitsu uza kompoti, karitsu tra wandru madjini na masera. Karitsu ndjila swadakati ha nvu pvanu, ndende nde wado pirate, no djibuwa, le pwapwa mtsuzi, ne pibu, zo swadja. وما وصينا به نوحا. Wenda mtrume wa handani, harumwa ye 315 messager, e wa handani Nuhu. Wende mtrume wa handani من أولي العزم. Harumwa ye mitrume mababako, nde mitrume mihuu hakuu. Nuhu nde wa mwando. والذي أوحينا إليك. Apvo ndawe bo mtrume pvaho, sha wende muhuu wawo piya. Ha. Wende muhuu wawo piya. Bo mtrume صلى الله عليه وسلم, harumwa 124 000 prophètes, 315 messagers, 25 wavumbulwa harumwa ye Kur'ani, watsanu ndo watukufu harumwa wo piya, bahi wende kiyemba yahawo, وخاتم النبيين. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Hayizo, والذي أوحينا إليك, no wahi rawera bo mtrume, وما وصينا به إبراهيم, wo ndo waswiya rausiya Ibrahima, إذ قال له ربه أسلم. Mnyezi Mungu hamba Ibrahimu ukaya aslim, ndzwe silamu hunu hangu. Engo silimu au kutsu silimu, tout de suite, قال أسلمت لرب العالمين. Tsidjisilimisha eya umbe za umbwa piya, apvo avuku. Kaudjisilimisha eya umbe za umbwa, yapvo swibu, yo nde dini ya kweli. Kaudjisilimisha indro sha umbwa, yo batwala. ذلك بأن الله هو الحق, na mdjuwe uka Mnyezi Mungu nde kweli, وأن ما يدعون من دونه هو الباطل, haina ziabudiwao, haina ziwombwao pvatsina Mnyezi Mungu, هو الباطل, iyo nde batwala mwadjala, ndrabo ndjeu. وأن الله هو العلي الكبير. Mungu nde yenda dju yalo dju mwezo ya umba, الكبير, yende mhuu raha ne za umbwa piya. Bahi we djisilimishaye huswibu, wo ndo waswiya unu. Enga mmaruho bwa Komori au kamtsu maruha, raye djaka trop tard. Rapve djadjo siku, ربما يود الذين كفروا, ngapvadjo djo siku ye makafiri ngwadjo tamani, لو كانوا مسلمين, ye maskini ngeri ka zislamu, ye maskini ngeri ka zislamu, ye maskini ngeri ka zislamu. C'est trop tard. Apvo nge nyi wa Komori ngamparao mdje msilimu. Apvo kasi makafiri, nyi nde mdjuwao. Ndjamba nyi makafiri, sha nyi zisilamu za ndrabo. Nyi zisilamu photocopie. Nyi zisilamu za mavandi. Nyi zisilamu e mavazi, ne ze simu, ne le shahada, ne ze décoration, she zitrendwa nyi tsi zisilamu. Ezitrendwa nyi wandru wa yada na mila. Ezitrendwa mwi mila dhwalimu ngwangamizo ntsi. Msilimu harumwa dhwalimu, yaani hakaze ntsi kifu. والله لا يحب الظالمين, na ngamdjuwao ka Mungu ye kapvendze madhwalimu. No mwi mila dhwalimu, ngamlifasirao Kur'ani, ye kamfude, ye kamhide, ye kamshirwani, ngarimdjilao no tangani. Bo ulama usui. Na mwendelee ulama usui ho tangani. Na mwendelee mufti ho tangani. Na mwendelee mufti mhuu ne mtiti ho tangani. E wafiwa na amwendi we mila dhwalimu, wambele mmaleti ya heze ndrabo za haya. إنا لله وإنا إليه راجعون. Mdungao, nganyi hashiri, e nganyi pvanu, he miyo, insha Allah. وما وصينا به إبراهيم, wo ndo waswiya rausiya Ibrahim, وموسى, na mtrume Musa, وعيسى, na mtrume Isa. Wandru wambwao أولو العزم من الرسل. Kao Mnyezi Mungu ambiye mtrume ukaya, واصبر, para swibira bo mtrume. Ani, thibiti hama mlima bo mtrume, swibiriya bo mtrume, كما صبر أولو العزم من الرسل. Hama nde mitrume watukufu wa mababako, yaani, ehali waswibiriya. Wo Nuhu, maha shihwi yapvuza 50 haswibiriya. Wo Ibrahima hasiswa mroni, Hatrilwa mroni harumwa djandaha la mro. Yo swibira. Hastahiki yake ulul azmi. Hapaswa maswanamu, yika sibabu hatrilwa mroni, sha Mngu hamba يا نار كوني, ewe mro wahangu, كوني بردا وسلاما, ka baridi na salama على إبراهيم. Sha ndo we Ibrahima. Hado shishima harumwa o mro. Hakana fre. Na pvala mro ngotsi ngopaswa zigongo. Ani, haswibiriya mroni. واصبر, swibiriya bo mtrume. كما صبر, dje namna waswibiriya أولو العزم من الرسل. O watukufu, o waswibirifu, harumwa ye mitrume mihuu. Wa handani Nuhu, na mwahifadhi. Ngamdjuwa we majoueur wahe mara mpira duniani, ngamdjuwa we mastar wahezadjiwa duniani, ngamdjuwa wo wanazida djadjila walo duniani, sha kamtsudjuwa أولو العزم من الرسل. Kamtsudjuwa maswahaba wa mtrume, kamtsudjuwa maanswari wa nusuru ye dini inu, sha ngamdjuwa we mastar. Ngamdjuwa we majoueur, ngamdjuwa we baze voti. Sha kamtsudjuwa, eyi ulul azmi. Juzi pvaka urwa loto ya mapere. Ya subhanallah. Tsambe mndru udjo djibu ye suala ila ye mushrik. Mono ye loto yahe mapere. Apva e mapere ngadingo rwa loto. Haina mndru udjo djibu e djawabu yahe mapere, يا أيها المشركون. Mberendri. Ngudjo nikwa 2000 euros. Zo swadjau. Endrongoo tsi honesa mapesa. Endrongoo tsi pibiya mapesa. Ngodjo fanya, ngaridjo fanya, ngarifanya wo rifanya. Na pvo roho harumwa ye mipaka ya mtrume. Huroho harumwa ye mipaka yaho silamu. Izo ndizo ritsodjo samihi. Na rideziwa, ritsideziwa, na riremwa mizinga, na ritsulwa ze nguo, on s'en fout. Mluka wa mapere. Sha ntsudjuwa eka mndru ahundru. Kweli mtrume haka mbere, mna mbere wa fedha, ili yonese uka fedha yo halali harumwa wandru waume. Suleimani hakana mbere sha tsi ya mujuza. Maswahaba wakana mbere. Ini handzo atre mbere, djo tra mbere, sha tsi mbere ya kitswa ina ugangi. Tsi nde mapere yahe matwalasimu. Na mdo différencier. Ngapvo watrilo mbere za kigangi, na nkunku za kigangi, na magirizi ya kigangi, na magirizi ya siseshi uno, ngono na ndro walao walo na matwalasimu. Bahi wala, wala ngwazitrao ha ugangi, ili wazulusu wanadamu, wado pirato wanadamu, kaka mdjaka zidju. Leo mzinga no pasuhe. Sha karidja samihi shirki. Mberendri. C'est simple. Udjo tra mbere utsi tre mbere, eza he dhahabu ihalalishwa wandru washe, ye fedha ihalalishwa wandru waume, ye ze nguo za hariri ziharamishiwa, yaani wo umma unu. Na msome dini mtsidjo do marusiwa na ukazwa wa kabwabu. Amperendri, 2000 euros zadjo saidiya wandru wendji wataabihao, zikarwa mluka harumwa mapere. Apere hindri, pere. Ila shirkun akbar. Kapvatsi muujuza wa mbere, wo muujuza wo mdzima, nde mbuda ya Musa, no mhono wa Musa, no mro watrilwa Ibrahima, izo kofanya muujuza Mnyezi Mungu, na msome dini mdjo umaruha. Tabu ndo warengwa woho gangi, ndo warengwa wohe ze fali, ne matwalasimu, wagangi watsambaliya. Watsambaliya na ngo wendji, tsi bure pvwedu na yariki. Ndjo kalu kwano dju harumwa ye darsi inu, hauka inu darsi ya upveha message nkali, inu darsi ya tauhidi, inu darsi ya kiislamu, inu darsi ya kweli, ne hambo yotsi ya kweli, na djaronese ya kweli. Sha na bale dalili ndrahafu, tsidjo dja do, hado bege, mra tsidje pvanu hado bege. Apvanu. Kapvatsi muujuza wa hirizi. Hirizi, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam pvo radja pvamba ukaya, من علق تميمة, emndru yatra girizi, فقد أشرك, washiriki. Haina mndru yatriya mbere ha ugangi, فقد أشرك, washiriki. Haina mndru yatriya nkunku, yaani ha ugangi, yapvo washiriki. Are nkunku ila nde yimhifadhiyo, are mbere ila nde yimhafidhiyo, are hirizi ila nde yimhifadhiyo. Ya subhanallah, الشرك الأكبر. فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. Rambwa ritsawe shirki. Mana umma wa Komori wafa harumwa shirki, watsingo ulagazwa ntsuba na upiratewa, ndapvo watsodjuwe dini, ndapvo watsosome dini, ndapvo watsosomeswe dini. Amfikiro wagangi ngwadjo wasomese dini? Kalla. Ngwadjo wasomesa ugangi, wadjo wapirate, wadjo watra madjini, wadjo dwenda we wazunguwa, madzungo mahuu, we warenga ze 1000 euros, ne ze 500 euros, ne ze 300 euros. Ye maskini dini inu pvo yoziwa. Ye maskini dini pvo yoziwa. Apvo si ndo wendze roho mbi, si randza risove wandru. Si ndo wapeu, si randza risove wandru. Ola na roho mbi, si randza risove wandru. Ola yeye nge mafundi, si randza risove wandru. Apvo enge sina akili, si nde rimwandzaoni. Hendi, izo rambo pvanu, inde Kur'ani hali yasiha, karitsina pambo pvanu. Kapvatsi pambo pvanu. Nenu udjo dja pvo hatake Mnyezi Mngu na Mtrume. Sababu kaya, mndru udjo djitra djini. Imalene yahe yada na mila yala madjini déjà, yala masahiri déjà. Apvo nge lazima inisa udjo waliso rindrindra, imapirati worenge, wadje wafanyile madzungo ya kigangi, utowe mapesa otsonayo, oliyo kende walipve malene ya wandru. Emalene yodo zungula hwetswa ne masihu efikira la madjini. Enge kutsina malene, utsodjo siuha. Utsodjo ka bien. Haizo, ewasiya udjadje. Wasiya nda unu wo mdzima. Rangu Nuhu, ayi rangu Adam, ramba Adam hata Idris, kapvadjaka mba tafauti harumwa edini. Yika handisa Nuhu, hata ewaswili Sayyidina Muhammadin, ye wa mwiso, ndo pvaka mfarikiano harumwa edini. أن أقيموا الدين, na mnyongohe harumwa edini yinu, na muabude Mnyezi Mngu he dini yinu. ولا تفرقوا فيه, mtsidjikaze maronga, mtsidjifarikishe he dini yinu. Ba hata Mngu amba, وما تفرقوا, wandru kwadjaka farikiana he dini yinu, إلا من بعد ما جاءهم العلم, baada wodjizi unu udja. Baada mtrume harwa wodjizi unu hadja, apvo ndo wandru wandiso farikiana. Yala Mayahudi, wala Naswara, yala Mamajusi, wala Maswabiina, wala Mabudisti, wala wandru wayada na mila, ani wandru wafarikiana, ini mndru avuru dini yahahe, hata raswili dini 72. Harumwa umma unu, buse shefuba, shaho wandru wafarikiana shedzima. Emayahudi wapangiha groupe za 72, Wanaswara za 72, wo umma unu zama 72, كلها في النار, wawo piya mroni hindri, ولا تتفرقوا في الدين, mwamba mtsifarikiane harumwa ye dini, mdja mfarikiana, وكانوا شيعا, wadjipangana zidjama, wadjipanga, wadjipartaje, na rambilwa uka أن أقيموا الدين, na mzingare dini ya kiislamu inu wiyoshe, yo ndzima. Nganyina zo hamba apvo apvaha, kamtsina zo hamba. Yapvo ye dini ya dana milendje oharumwa ze dini zafarikiana, hauka ye dini ya dana milapva yo dhuluma zindji. Djumwa tswarna ke wana, ro wanaume, ro wanawashe. Mwelewao? Naam. أن أقيموا الدين, na mnyongoho, mana أقيموا, na استقيموا, na mnyongohe harumwa ye dini yinu, na mzingaro silamu, Allah ndo silamu. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ari mtsife, itsondo kamfe maisilamu. Apvo yalama uka djofa, na dini itsondo silamu, في نار جهنم. Mroni. ولا تتفرقوا فيه, mtsifarikiane he dini yinu. Yo nde mana namba wanazidjama, wadja watrungwa, wabulwa ze kanyoti, shila nde shanya fulani, inde shanya fulani, inde darasa yanya fulani, Allah ze sadakati, كلها djosi, zila dini za djosi. Hauka rambwa ritsifarikiane, no ni mndru adjabu ashama shahahe, hame dini inu politiki. Ye dini ketsi ufa yi politiki, ye dini yo kedjo partagewa. Ye kweli yo ke partagewa. الحق واحد. Ye kweli yo ndzima. Yo kena, yo kedjo udivisewa, ye dini. Ngude hamba, ولا تتفرقوا فيه. Mtsifarikiane he dini inu. Pourquoi rafarikiana he dini inu? Ni mndru atsi govura hahe. Hama zo parti politique. Hani, na mdje oharumwa ze parti politique za dunia mplonge. Sha na mndru atsi dini ya Mnyezi Mngu tranquille. Etsu djo nyongoho harumwa siratu mustaqim ya rume dini inu ye nusuru ne trawe. Haizo Mngu ngonesweza unda ye makafiri, كبر أي عظم، عظم على المشركين, zika ndziro ho he mamushirikina, zika uwataabisha, ziwakaye zifuba, ما تدعوهم إليه. Esa mtrume yambe mamushiriku no kaya, قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. Na mdje mwambe لا إله إلا الله, mna lisaada duniani na akhira, mvuke duniani na akhira. Ani mbone matso. Merci fundi de nous ouvrir les yeux. Ayi, kaya baya nabulwa. Ni afe matso na buhe matso. Be dini tsiyo, ho rahafu wahayo. Mwana rala wa harumwa stage ya Ramadhani, اتقوا الله حق تقاته. Eka kweli mfungu tsumu, na mre Mnyezi Mngu, haki ya umra. Afwan. Na mre Mnyezi Mngu haki ya umra. Na mwene soka kweli mla wa tsumuni mre Mngu. Tsozi loroha. Lazima tsozi lirohe fuba shipasuhe. Ora waswili daraja ya uka wana wa Komoro ngwahao harumwa réseaux sociaux, wabuwe, yani public ya utswambo shamfu na ntsavu. Ifuba na shipasuhe, yani zo za usikitisha na tsena zo za usikitisha, ye Komori nendelwa tangani, rangu Asumani hayibi, ye Komori nendelwa tangani, na tsena na mridjile tangani, wakati ikao pvarohana ziwana, makufari, mafajiri, mafasiki, kwatsura Mnyezi Mngu, kwatsuro wanadamu, wandjau harumwa e réseau yinu, ngwambao fanyo publicité yo shamfu. Kazitsi zo hamba, mi tsi hama nde mafundi wadingo kantsi we deta yo shamfu, zitoshwe ni yaona yazime, yatsishiye, raha no kantsi mndru ado zamba. Mna mwana mme yangamia, na ume wangamia, na nashe wangamia, waka harimwa public, harumwa le bangwe linu, waka hamba ntsavu, waka hamba twabiya mfu. Hali wako wono wazade, hali watsimboze kufuru, wa wandru wamba wala watsumuni. Ye sukari ibulwa, tsimwamba nuke sukari ibulwa, e shingo shibulwa, le putu libulwa, bale pvilipvili ibulwa. Izo tsi ndrongo mwa eni ya abuwa haono, sha mndru utsopveza shute. ألا لعنة الله على الظالمين. Ze laana za Mnyezi Mngu nazendele madhwalimu. قتل الخراصون. Yaani, ndrongo za unambuwa yenye. Bade nge utamani hufa, zidjo djuzu mndru adjo tamani yafe, sha mndru kadji, rambwa arisubiriye, ngamdjo hona zindji, ngamdjo hona zindji, ngamdjo hona zindji, Mtrume nde yazamba. Tsi nde ze filmu za porno zitsambaziwao, ne ze wazi zirengwao zetsambaziwa, harumwa ze réseaux wandru we partager. Leo pvasubuti pvahe wana wa shikomori, wado rongoa lugha yahatru, zila piya ngazitraduisiwao, ili mwone développement yadja Komori, ne émergence ya Komori. Zina ngazipubliwao. Mndru ngendo yafanye zina, yadja zipublie, yadja ndo ambe hali yafanya, صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mndru yanamba uka haziwono hakalila. Pvangu tsendo buwa, tsiwone mne djindru uwo, tsimshute. Kapvadjene mna mwambe ne réseau, yo ndjema heze darsi zinu, sha yo mbi harumwa e côté yila, wairumiyao, harumwa e ndziya ya shetwani, ألا لعنة الله على الظالمين, wala laaniwa. Idhan, ndrongo za usikitisha. Ngapvo yaona yanambiyo katsi lili matsozi. Ngono, zo za uliza matsozi, isbiru na msubiriye. Bapvo raraha, lande miso ya Asumani, ne mamufti wahahe, ndo kazentsi la kifu. Haizo, كبر على المشركين, zo hipviye mamushirikina, wo tabihe mamushirikina, ما تدعوهم إليه, hani bo wawaparoka namdje mvuke, namdjo harimwa e لا إله إلا الله. Allahu Mnyezi Mungu yajtabi yetsunguwa إليه, oharumwa e dini yinu من يشاء, yetsunguwa uwo yandzao, udjofa ye dini yinu, hama nde mitrume ne mawaliyi, ويهدي, Mungu yehongoza, إليه, oharumwa e dini yinu hamnika taufiki, من ينيب. Emndru ikao haredjeyi oha Mnyezi Mungu, haupveha tauba, yatubu, yarohe harumwa shirki. وما تفرقوا, kwadjafarikiana, ze dini zinu zontsi piya kwadjafarikiana, kwadjaka harumwa mtsambaliyano na mfarikiano, إلا من بعد ما جاءهم العلم, baada ese Kur'ani yawadjiliya, ye ilmu inu yahadja, ya uka أن أقيموا الدين, na mretse ze dini za mabatwala izo piya, mdje mnyongoho harumwa e dini ya Mnyezi Mungu. Ne mana wakafarikiana, ini mndru avure hahe, بغيا بينهم، أي حسدا من عند أنفسهم، husuda zalawo harumwa e miyo yahawo. ولولا كلمة سبقت من ربك, enge tsi mrongoo watrendeya hosoni mwe mfomi waho, enge tsi décision yarengwa ne mfomi waho, إلى أجل مسمى, hata muda ya ukaza, no nde ze ajali zahe na mdzima, لقضي بينهم, hatsodjowa hata wakaze kifu. وإن الذين أورثوا الكتاب, wandru ikao werwa shiyo, من بعدهم, baada wowo, لفي شك منه مريب. Waka harumwa shaka na tarududi. Na pvo zilughu izo piya waka huswila wazo, wakazidjuwa. Ngaridjo hone partie ya dunga yapvo maudu tsena, ba zin aya zandzo zisherehilwa ndro. Tsimwamba anu kaya, ngandzo wakomori wasomeswe dini, ba kwatsudjuwa, ngandzo risomeswa usilamu, ba karitsudjuwa, ngandzo risomeswe imani, ba karitsudjuwa, ani si uzidai, ba si zisilamu, ba si ramini. آمنا, ramini. Zadunga yapvo. Ba si zisilamu, zadunga yapvo, 100% musulman. Hayizo, ndo wasiya muhuu, Mnyezi Mungu yaruswiya, kao hambiye Mtrume صلى الله عليه وسلم ukaya, wambiye uwapvenuliye bo Mtrume, وأن هذا صراطي, ye dini inu, inde ndziya yahangu, وأن هذا صراطي, inde ndziya yahangu, ye dini namusiyaniyo inu, فاتبعوه, namwidunge, أن أقيموا الدين فاتبعوه, namwidunge dini inu, mnyongohe harumwa iyo, mniabudiye hiyo, ولا تتبعوا السبل ولا تفرقوا في, pvanu ze aya zo djifasiri, ولا تتبعوا السبل ولا تتفرقوا فيه, mtsidunge ze ndziya zenda kinyume niyo, za tsambala pvwe pvande dju mwantsi, holiho nzo dini 72, zama 72, za tsambala pvwe pvande dju mwantsi. ذلكم وصاكم به فتفرق بكم عن سبيله, mtsidjo tawe ndziya ya Mungu. Mtsidunge, mtsifarikane ne dini yo mroho ndziyani, yani mtsidjo potelewa ne ndziya, mtawa mtsikae ka mdjinga mwendo ndapvi. Na shetwani, hakantsi pvo mwandoni yaho usilamu, yado upoteza wandru, ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Wo ndo wasiya, Mungu wamusiya woni, ili mumre, dje namna yamba mfunge tsumu, ili mumre, لعلكم تتقون. Mwambo mfunge mlimre Mungu, haya Mungu ngumusiyoni wo usilamu unu mudunge, لعلكم تتقون, ili mre Mnyezi Mungu سبحانه وتعالى. Hayizo, iyo nde barnamaji yaheze ntsihu zinu ukaya, ngaridjo mwonesani, yani, usilamu wa Mnyezi Mungu yaritsunguliya wo unu, ridjedje riuenshi, sha riusome, riudjuwe, riurumiye, riusomese, riunusuru, كونوا أنصار الله, na mdje mke wandru wa unusuru ye dini ya Mnyezi Mungu, ngono, كما قال عيسى ابن مريم, dje namna Isa ibn Maryama yambiya wandru wahahe, maswahaba yahahe, من أنصاري إلى الله, ndo pvedjwani ngariye rinusuru ye dini ya Mnyezi Mungu. Hayizo ngamuswilwao ne Kur'ani ukaya, na mdje mnusuru ye dini inu, no ndo hisoma, myelewe, mwirumiye, mwisomese, yani, mparo wandru wadje wayidunge. Inde hazi yaripveha duniani, ngaridjo uona ze aya zadunga yapvo, ikao Mnyezi Mungu amba mtrume ukaya, فلذلك فادع. Hasibabu nde dini inu, imo paro wandru wadje wayidunge. فلذلك فادع. Paro wandru wadjo harumwa ye dini inu. Paro wandru harumwa usilamu. Paro wandru harumwa ye imani. Paro wandru harumwa ye tauhidi. Ngono, mdje mwabudiye Mungu mdzima, mtsimshirikize na hindru. Apvo nge yapvo ngaridjo tosheha ne le funvu pvanda mwana ilo, Djana, bose ngapvo wakaudunga YouTube, bose swauti kayi tsidjire ndedje ba ngapvo watsuka ishiya, nana hunu tsena ndo vérifier ke swauti kayitsi, yaani bose yo baadhwi ya wandru, au owakao fanya wa partager YouTube, na wado tunde swauti, ba ngapvo wandru bose watsuishiye ya djana piya, hauka iswauti bose ika, yaani ikupeha, ba ngapvo wandru wazi remarquer. Yamke radhi rikaze yapvo ba e magharibi katsi hule yapvo, na uomba Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, yarinike taufiki ya hezi darsi zinu, baada rala watsumuni, ridungo usilamu watru riusome, riwahe nyumba ya kiislamu, ridje rikamilishe, rimeuble, ridjo ndja uharumwa e nyumba iyo, rido sterehi retsindza madji. Pvala ho Wakomori. Haizo, haina mndru andzo asome dini inu na djakentsi pvanu, ngono ya haniya ya usome dini yahe djuwe, hauka karitsu djuwa, de mana ritso hi défendre, de mana ritso hi rumia, nganyi d'accord, mana Wakomori watso ruma usilamu, kwatsu djuwa. Luka dju rumia ndrongo yatsu zidjuwa, no wahara husoma, ayi kwasi izi silamu comme ça. 100% musulman, yo kedja ha mahala. Haizo, ngaridjo uomba Mnyezi Mngu ye taufiki, ngaridjo uomba Mnyezi Mngu yarizidishe fahamwe, yarizidishe mahaba he dini inu, ridwandza Mnyezi Mngu ha udunga mtrume, hodu hwandza mtrume ndo fanya zo yahamba, ritawe zo yariharaza, yaani, rido fanya ze ndrongo za husu e dini inu, apvo nge djo lazimu e Kur'ani inu rido idunge tafsiri, ridjo ahisoma rirumie, ridunge ne ze hadithi za mtrume rido zidjuwa, mdjilazimishe mdo soma, ba ndo ridjo shinda rinyongohohe, an aqimu dina, mnyongoho harumwa e dini inu. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا اللهم من الراشدين. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم إنك قلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم. اللهم هذا الدعاء وعليك الإجابة. اللهم هذا الدعاء وعليك الإجابة. اللهم هذا الدعاء وعليك الإجابة، وهذا الجهد وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Siwomba walowa wade wondro nono, wafa udjumwe haki, ngwawasamihi makosa yahawo pvanu walala, walowa wade, ngwawanika nono, ro walo lapitali, ro walo malahoni, walo na haja za wasonga, ngwawole zo zontsi piya, ngwarehemu ye maisilamu waritrendeya, yabarike wo usilamu unu, weneye, ze twabiya mfu zirohe, nguyoko wana wa Komori, ro wanaume ro wanawashe, nguyoko walo mangano walo ho masiwani, wendo mwendo mwi, ne yo tsu upvendza hawo, sha ndapvo entsi idjendao, ndapvo entsi yatawalwa ni mapirate, ndapvo entsi yatawalwa ni majabari, yaani no watsona ndrongo zahawo, sha nkalizi na utso pvira wefanya ufisidifu wawo, wondru wandru wawimiliya. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Nambatse masihu mema hata wakati wasaya na fursa yasaya, imma ike maudu au wakati wasaya, insha Allah. Sha namdozidi utwaliya ha windji, namdjiyatashe no usilamu unu, namzingare usilamu unu, ho usibuzi wahawo, namrutadi harumwa ze dini zabaki yapvo, nampulileze ada na mila, nampulileze وجدنا آباءنا, namtawe ze kutswimu za bushi, mzingare dini ya Mnyezi Mungu, ka ngamwandzo mvuko duniyani na akhira. والحمد لله رب العالمين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج عنا.